usiadła ziewa na dębie. Na pewno dziś się przeziębię. Dostanę chrypki być może. Głos jeszcze stracę, broń Boże, a koncert mam zamówiony w najbliższą środę w Rony. Jęknęły smutno żołędzie. Co będzie, ziembo, co będzie? Leć do dzięcioła, do buka. Niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lament sikora. Podobno zięba jest chora. Gil z tym poleciał do szpaka. Jest sprawa taka, a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężko chora. Poleciał szpak do słowika. Ze słów sikory wynika, że zięba już od miesiąca po prostu jest konająca. Słowik wróblowi poleciłby trumnę, dla zięby sklecił. Rzekł wróbel do drozda. Droździe, do trumny przynieś mi gwoździe. Stąd dowiedziała się wrona, że zięba na pewno kona. A zięba nic nie wiedziała. Na dębie sobie siedziała. Aż jej doniosły żołędzie, że koncert się nie odbędzie, gdyż zięba właśnie umarła. Na ciężką chorobę gardła.